Witajcie w czerwcowym wydaniu naszego wideo informatora Co słychać? Majowe wydanie miało tylko 2 tematy i pierwszym z nich było podsumowanie akcji uwolnienia rodziny Jakuba w Pakistanie oraz zapewnienia mu narzędzia do pracy, czyli zakup rikszy. Pod koniec tamtego odcinka wspominaliśmy o innym potrzebującym oraz rodzinie, która znalazła się w takiej samej sytuacji jak rodzina Jakuba. Niestety, Roman nie mógł już zorganizować kolejnej zbiórki, lecz dzięki Bogu znalazła się jedna osoba, której udało się zebrać potrzebną sumę i Rawkat został także uwolniony. Oto nagranie. How great the chasm that lay between us, how high the mountain I could not climb. In desperation I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my